Super auto. Hei, Harvey! Wow, kas pole mitte kuum päev täna? Millega tegeled? Istutad kõikide autolinna elanike jaoks lilli? Väga tore! Mis lahti? Lilled närtsivad kuuma temperatuuri pärast. Oi, ei! Mis me teha võiks? Kutsume superauto? Hea mõte! Aga kes teiste lillede eest hoolitseb? Vaata! Seal on Hektor! Äkki tema võiks superauto kutsuda? Vinge! Lähme! Hei, Carl! Harvester Harvey vajab sinu abi! Õues on liiga palav ja ta lilled närtsivad! Kas sa saaksid ruttu tulla? Saadki? Suurepärane! See? Ei? Olgu, jätkame otsinguid! Vau! Carl, sa näed suurepärane välja! Mis selles kastis on? See on saladus? Olgu! Carl, ma ei jõua seda enam ära oodata! Hakkame minema! Harvey, superauto on siin! Vaata nüüd kurbi lilli! Päästame need parem ruttu ära! Mis me esimesena teha võiks? Lilli kasta? Hästi! Hakkame aga peale! Vau! Superauto, see oli suurepärane! Mis järgmiseks?
Anname lilledele väetist. Superauto, kas see on kõik? Ei ole? Olgu, ma ei jaksa enam ära oodata. Mis me järgmiseks teeme? Veel lilli! Suurepärane idee, superauto! Wow! See näeb lahe välja! Harvey, kas sa oled rahul? Aitäh, superauto! Varsti näeme! Transformer Karl! Hei, Steve! Hei, Billy! Tundub, et jõudsite täpselt õigel ajal. Sellel teel on palju löökauke ja loomulikult me ei soovi, et keegi õnnetusse satuks. Vau, Billy! Sul tuleb suur hunnik kruusa ära vedada. Olgu, Steve, nüüd on sinu kord. Vaatame, kui korralikuks ja siledaks sa selle teed teiste jaoks suudad teha. Oi ei, Steve, mis lahti on? Tundub, et Steviga pole kõik korras. Oi ei, see ei tundu õige. Vaene, Steve, tundub, et sul on aur otsas. Ma arvan, et me peaksime su korda tegema. Steve, ära muretse. Ma kutsun buksiirauto Tommy sulle appi. Kutsume ka superauto Karli endale appi. Kell tiksub ja meil tuleb see tee enne tipptunni algust valmis saada. Karl, ärka üles! Steve ja Billy olid teetööd tegemas. Kui Steve tee rull üles ütles, kas sa saad meid aidata? Suurepärane! Hakkame minema! Karl, me oleme su abi eest väga tänulikud! Kelleks sa küll täna muutud? Jaa, ongi nii, Karl! Teerull on suurepärane valik! Karl, on aeg muutuda! Karl, ma ei oleksin peaaegu äragi tundnud. Sa oled nüüd uhke teerull. Läki! Olemegi kohal! Olgu, Steve! Superauto võtab nüüd su ameti üle! Tom on siin ning ta viib su nüüd garaasi! Head aega, Steve! Ära muretse! Me teeme töö sinu eest ära! Aga superauto, siin need löökaugud ongi! Billy täitis need juba kruusaga ära!
just nii superauto. Kõik augud ja ebatasasused tuleb teerulliga korda teha. Steve, on aeg sind jälle tervena näha. Vaata, kui suurepärase tööga superauto sinu äraolekul hakkama sai. Te kõik tegite suurepärast tööd. Aitäh, Billy! Ja superauto, palun täna Karli, et ta sinu meile appi saatis. Head aega, superauto! Head aega! Varsti näeme!